Repúblika partisipa serimónia benvindu Xefe Estadu no Governu sesaun ba dala 78 Asembleia Jerál Nasoins Unidas ne'ebé hala'o iha Kámara Konsellu Ekonómiku no Sosiál ONU nian, iha sede ONU iha Nova Iorke, Estadus Unidus Amérika. Serimónia ne'e rasik hala'o iha Nova Iorke, benvindu ba sesaun 78 Asembleia Jerál Nasoins Unidas, UNGA, segunda-feira, loron 18 fulan Setembru tinan ne'e. Serimónia ne'ebé prezide husi Sekretáriu Jerál ONU, António Guterres ne'e, ho intensaun atu simu partisipante sira hotu. No António hato'o diskursu benvindu ne'ebé ko'alia kona-ba importánsia husi UNGA no servisu ne'ebé halo ona. No mós simu partisipante sira no nia esperansa sira sei iha enkontru ida ne'ebé produtivu no susesu. Programa ofisiál Asembleia Jerál Nasoins Unidas nian, liuliu ohin ho Sekretáriu Jerál nia intervensaun i delegasaun balun kona-ba SDG, Sustainable Development Goals. Ne'e kona-ba kompromisu ne'ebé komunidade internasionál tomak halo ho tinan lubuk ida liubá, ho 17 pontus, ne'e? Ho 17 objetivus, saida maka kada nasaun nia kompromisu, komunidade internasionál nia kompromisu atu apoiu rai sira ne'ebé iha estatutu hanesan em vias de desenvolvimento, oinsá maka ita bele hanesan hamenus kiak, hadi'a edukasaun, hadi'a seguransa alimentár, direitus ba kriansa, ba labarik sira, ba feto, ba igualdade do jéneru, buat sira-ne'e hotu. Maibé, tanba, primeiru, tanba krize ekonómika mundiál, Covid, gerra Ukránia, preokupasaun Sekretáriu Jerál nian hotu-hotu, to'o de'it 15% de'it maka bele hatete ke objetivus be SDG bele hanesan realiza. Ne'e duni Sekretáriu Jerál konvoka simeira ida-ne'e para mobiliza paízes sira hotu-hotu, liuliu país riku sira, hamutuk ho setór privadu internasionál, para hotu-hotu parseria bele kontribui para ita to'o anu 2030, metas ka objetivus bo. Hafoin ne'e Xefe Estadu no Xefe Governu sira ne'ebé partisipa iha eventu internasionál ne'e halo fali sira-nia diskursu ba Asembleia. Sira ko'alia kona-ba kestaun importante ba sira-nia nasaun no mundu tomak. No sira mós hato'o kompromisu atu servisu hamutuk hodi rezolve problema hirak ne'ebé iha. Reportajen Serli Araújo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.